El merael. Wow! I got a fish! It's good, el ngalek. That looks like the fish from the Huh? Kid e brother. One time and then I got udech e brother. Udech a ngerang klel. Hey, girl, look at mommy. Look at mommy. Look at mommy. Hey, we have dinner tonight. Woohoo! Come on, Joe, we gotta catch a fish. Ng locha tia el GoPro er kau. Ng locha tia el GoPro er kau. Me a mesa bedul a ngikel. One time and then I got food, brother. Come on, Joe, catch a fish. Okay, that's fine. That's fine now. Hello, hold on. I just got a fish. Hey, you gotta go again when the big wave comes and you stand up. You're gonna surf. Watch out, Joe, it's coming. Oh, that was a small one.